E gobierno aki a pone bon gobernacion y integridad como nan enfokenan principal, locual ta hopi bon pasobra esey tabata falta durante 31 aña. Desde status aparte te cu bo por bisa fin di aña pasa, nunca tabata trata di bon gobernacion, anto esey tambe ta e motibo cu Aruba awor ta den un problema basta grandi, un problema financiero cu mi ta kere no tin hende na Aruba cu no ta consciente di dje. Pero esey tambe ta haci cu pa cualkier gobierno cu sinta e situacion ta hopi dificil awor. Nos por a scucha ex primer minister Eman siman pasa sulfura cu e gobierno actual ta haciendo yen di cos cu ta obstaculisa un bon economia. Pero nos no mester lubida cu hustamente su gobierno tambe a contrae asina hopi debe pa Aruba cu ta bira imposibel pa cualkier gobierno hiba un maneho drechi. Anto kico consecuencia ta di mal gobernacion? Ta cu e placa ta wordo mal gastá, ta wòrdu drispidí. Na kiko? Wèl, un di e puntonan ta simplemente patronahe polítiko. Den ki sentido? Wèl, un di e kosnan mas mas importante di patronahe polítiko ta e nombrashon di personal na gran eskala. Anto esei ta un di e, ban bisa, e problemanan prinsipal awendia di Aruba pasobra bo tin un kuerpo di di ambtenaar ku ta demasiado grandi, mi ta kere ku no solamente pafó di politica pero mi a tende hasta propio minister den pasado a bisa ku e kantidat ku di ambtenaar ku Aruba tin ta mas ku esun di Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Maarten i Sint Eustatius huntu. Esaki ta E Arubiano, bo website.